Kedamtang Phre niphai 10 pen 12 arni nithom apharman Duarbagori aron barim chingrum amei pen patirpi ponsi Deithor Semson Sing Ingti Open Stage along Karbi aron barim chingrum ameipi lapen aron barim chethan chimum ameipi paman pon. Adap porphai 7 ra chitim apor pen Hemphu Mukrang P Rasinja ase pen Hemphu ase karkli Kurusar Suren Kathar, Mukrang ase karkli Kurusar Khola Terang lapen P Rasinja ase karkli Kurusar Kiri Hanse atum pensi arkli pon. Aron barim chingrum amei chingchi aphrang KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Deithor Bhomti ahithi lapen Deithor VDC Bhavan ahem ingpu ponsi Deithor Semson Sing Ingti Open Stage along aron barim chingrum ameipi along an palidun. Meipi along Kurusar Chandra Hanse pen patirpi ponsi Kurusar kedo-an bongchin arnam pupon lapen bongchin bongkrok anta mesen me-et pusi Kurusar Chandra Hanse pen than pon. Bangso aphi mei kecheng kepangcheng pon along kachetongdun alohi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kachetongdun along EM Richard Tokbi, EM Surjo Rongphar pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Rat ameipi kepaman bom ahut Deithor Daihori Indigenous Youth Council ahin pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan epak pinpur alo pajirdun. Kepajirdun pinpur alo along kenangsot son throk ason jongdunsi KAAC CEM aphan kachiningri padodun. Bangso amei along KAAC CEM Ronghang kaningje pon abangke kaprek adhorom aphan kekroi arat atum abangke methang kachingrumji lapen chingvai chingsai nangji setame kachingrum adim aklong do. Lasi Karbi aron barim kekroi atum setame bangso adim abangke kenangsot. Lasi kevangji KAAC budget 2026 pen 27 aningkan ahut KAAC ahin pen alongtin mate constituency 26 along setame aron barim kekroi arat aphan kuti 1 isi atangka pen chingvai chingsai asai hem kimrang piponpo. Mukhimon atum tame arong arong do. Christian atum ta arongtin along ta church do. Lake alangtum ta mesen alam asai angdenglo, lapen ISKCON puno International Krishna Consciousness latum ta do. Sel atum hu pirthe chiklo arni dolo pu pen kekroi, purthimi dolo pu pen kekroi anim atum abangke aron barim atum ke laso arnam alam kachethan kachimungji asai hem ta ave. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen alongtin a-MAC constituency tame 2026-27 a-budget pen dengponpo. Hadak boundary wall doji, lapen anpar ke hadak kejun alang dopo, barpi barso kedamji adim dopo, lapen ke hadak isi kachethan kachimungji aphan isi asai hem dopo. Lasi isi isi a-constituency along 1 crore 1 crore dengponpo pusi neli pangdakponlo. Jate ilitum anim, ilitum aron barim kekroi anim abang jate virvedetji aphansi laso neli pangdakponlo. Non ladak abangke NABARD mate agriculture asaikam pen kekimpon market shed ingpuponlo. Lapen VDC Bhavan ahem setame kimrangponsi ingpuponlo puta ningjeponthu. Pini dak abangke NABARD pen, Agriculture Department pen dak market shed dak ingpuponlo, lapen ke VDC Bhavan. Ilitum ke mo pijo ke nangtum theklongpo Tribal Affairs Minister pen tangka vangpikji rong rup kapadevelop. Nani rong ka, rong kerset pen chenglok, rong ker kaksi kapijo kedam atovar, church hem kedam atovar, lapen ke hala Lokhimon atum kedam amondir tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, Karbi Anglong nelitum aphan atok ano kachingthurji aphan Tribal Affairs Minister pen kuti 500 nangpiji pusi central government pen itum aphan scheme nangpino pulo, laso ateng pen Duarbagori tame bang jok anim aphan arkan kepin pen je lahai asai angdeng keklem ponji aphan ta itum dak bor-i pon. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News.